347 wuov pin sou, Domh Jien. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev da'feix zaang. Ninh nzaangc jieqv hoc dauh Nde^mbo^laa caux Mbaa^lekv. Da'feix zaang da'yietv yiemc. E^hutv guei seix liuz, nqa'haav ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Da'nyeic yiemc. Weic naaiv Ziouv zorqv I^saa^laa^en Mienh jiu bun yiem Kaa^naa^an nyei hungh, yaac Yaa^mbin nyei buoz-ndiev. Yaa^mbin yiem Haaso Zingh gunv ninh nyei domh baeng-bieiv nyei mbuox heuc Si^se^laa. Si^se^laa yiem Haa^lo^setv Haa^go^yim. Da'faam yiemc. Weic zuqc Yaa^mbin Hungh maaih 600 jaax mborqv jaax nyei hlieqv maaz-cie, yaac qaqv zeix I^saa^laa^en Mienh 20 hnyangx. I^saa^laa^en Mienh ziouc heuc jienv tov Ziouv tengx. Da'feix yiemc. Wuov zanc Lapc^mbi Ndo nyei auv mbuox heuc Nde^mbo^laa zoux douc waac mienh dorh I^saa^laa^en Mienh. Da'hmz yiemc. Ninh yiem E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx, Lemaa caux Mbetc^en Zingh mbu'ndongx zueiz jienv Nde^mbo^laa nyei daauh ndiangx ga'ndiev. I^saa^laa^en Mienh mingh wuov lorz ninh weic bun ninh dunx sic. Da'luoqc yiemc. Nde^mbo^laa paaiv mienh mingh Napv^taa^li Deic, Ke^nden Zingh, heuc Aa^mbi^no^an nyei dorn, Mbaa^lekv, daaih ziouc gorngv mbuox ninh, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, paaiv meih mingh aqv, dorh 10000 dauh Napv^taa^li Fingx caux Se^mbu^lun Fingx nyei mienh mingh Taa^mbo Mbong. Da'cietv yiemc. Yie zungv, mbienv nzuonx bung oc. Oix bun Yaa^mbin Hungh nyei baeng-bieiv, Si^se^laa, liemh ninh mborqv jaax nyei maaz-cie caux ninh nyei jun-baeng mingh taux Ki^so Ndaaih yaac zorqv ninh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Da'betv yiemc. Mbaa^lekv gorngv mbuox Nde^mbo^laa, Se gorngv meih caux yie mingh, yie mingh nyei. Meih maiv caux yie mingh nor, yie maiv mingh aqv. Nde^mbo^laa gorngv duqv nyei. Yie caux meih mingh mv baac meih mingh nyei jauv meih maiv duqv mengh dauh, weic zuqc Ziouv oix zorqv Si^se^laa jiu bun yiem dauh m'sieqv dorn nyei buoz-ndiev. Nde^mbo^laa ziouc jiez sin caux jienv Mbaa^lekv mingh taux Kendetv Zingh. Mbaa^lekv ziouc heuc Se^mbu^lun caux Napv^taa^li Mienh mingh Kendetv maaih 10000 dauh mienh gan ninh mingh. Nde^mbo^laa yaac caux jienv mingh. Ken^naaiv Mienh, He^mbe^le, leih nqoi Mose nyei nauz, Ho^mbapc, ninh nyei zeiv-fun. Ken^naaiv Mienh aengx corng ninh nyei ndopv-liuh yiem Saan^nan Min Deic nitv Ke^nde Zingh. Ke^ndetc Zingh oc, yietc diuh domh mba'ong zuei ndiangx ga'ndiev, ga'hlen, ndiangx ga'hlen. 12 yiemc. Maaih mienh mingh mbuox Si^se^laa, Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lekv, taux Taa^mbo Mbong mi'aqv. 13 yiemc. Si^se^laa ziouc heuc nzoih ninh nyei 900 mborqv jaax nyei hlieqv-maaz-cie caux gan ninh nyei yietc zungv jun-baeng daaih. Zunv ziouc yiem Haa^lo^setv Haa^go^nyim mingh taux Kin^so Ndaaih. 14 yiemc. Nde^mbo^laa ziouc gorngv mbuox Mbaa^lekv, Mingh aqv, weic zuqc ih hnoi Ziouv zorqv Si^se^laa jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Ziouv mingh ndaangc meih. Mbaa^laam ziouc njiec Taa^mbo Mbong yaac dorh jienv 10000 dauh baeng gan jienv ninh mingh. 15 yiemc. Ziouv zoux bun Si^se^laa caux ninh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei maaz-cie caux jun-baeng lunx nzengc, ziouc zuqc Mbaa^lekv nyei nzuqc ndaauv daix Si^se^laa ziouc njiec mborqv jaax nyei maaz-cie tiux biaux mi'aqv. 16 yiemc. Mv baac Mbaa^lekv zunc jienv mborqv jaax nyei maaz-cie caux jun-baeng mingh taux Haa^lotv^setv Haa^go^yim, Si^se^laa nyei jun-baeng zuqc nzuqc ndaauv daix nzengc, maiv zengc yietc dauh aqv. 17 yiemc. Kungx maaih Si^se^laa tiux biaux jienv mingh taux Ken^naix Mienh, He^mbe nyei auv, Yaa^en nyei ndopv-liuh wuov, weic zuqc Haasoo Zingh nyei hungh yaac Mbin caux Ken^naix Mienh nyei zeiv-fun, He^mbe, zoux doic horpc nyei. 18 yiemc. Yaa^en ziouc cuotv daaih zipv Se^laa. Ninh gorngv, Yie nyei ziouv aah! Bieqc maah! Gunv bieqc daaih maah! Maiv dungx gamh nziex oc. Se Si^se^laa ziouc bieqc Yaa^en nyei ndopv-liuh mingh. Yaa^en yaac zorqv suangx daaih tengx ninh homc jienv. 19 yiemc. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Yie jangx nqaatv haic. Tov bun deix wuom yie hopv. Yaa^en ziouc koi nyorx mbuoqc bun nyorx Si^se^laa hopv liuz, ziouc zorqv suangx homc jienv ninh. 22, 20 oc, 20. Si^se^laa gorngv mbuox Yaa^en, Tov meih souv jienv ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Se gorngv maaih dauh mienh daaih naaic meih, Maaih haaix dauh daaih naaiv fai? Meih oix zuqc gorngv, Maiv maaih. 21. Mv baac Si^se^laa m'njormh duqv ndo haic, weic zuqc ninh kouv haic. He^mbe nyei auv, Yaa^en, zorqv norm corng ndopv-liuh nyei dongc caux zuiz zuei daaih hengx heng mingh taux Si^se^laa bueix nyei dorngx. Mborng dongc bieqc Si^se^laa nyei mungh maaih ga'hlen. Mborng tong taux ga'ndiev ndau. Si^se^laa ziang naaic daic mi'aqv. 22 yiemc. Mbaa^lekv zunc jienv Si^se^laa daaih taux wuov, Yaa^en ziouc cuotv mingh zipv ninh yaac gorngv, Bieqc daaih, bieqc maah! Yie nuqv dangh meih lorz wuov dauh mienh bun meih mangc. Buatc Si^se^laa daic mi'aqv, bueix jienv wuov ndopv-liuh gu'nyuoz maaih corng ndopv-liuh nyei dongc mborng tong ninh nyei mungh maaih ga'hlen. 23. Wuov hnoi Tin-Hungh bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien suei. 24. I^saa^laa^en Mienh gunv zoux gunv henv zoux bun Kaa^naa^an nyei hungh, Yaa^mbin, zungv zoux taux bun ninh zuqc mietc nzengc mi'aqv. Tov meih mbuo dauh doqc Ging-Sou, tov meih mbuo nongc mbenc hnyouv qaqv ti chia sẻ oc. Laanh mbuox jiex laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.